Leq gunung tie daye masih beleqan angen inaq. Timaq galuh segare lauq masih galuh. Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq naraq malik tujuan lain Aku ciptakan ruen jenis manusie kance jin kecuali untuk ibadah, manik Allah. Maka ibadah niki eraq ie yaq teketuan isiq Side Allah Subhanahu wa Ta'ala nyeket saq tesidang uleq jelo kiamat. Pertame, golongan dengan saq sugih. Niki, perhatian pacu-pacu. Teketuan isiq Side Allah Subhanahu wa Ta'ala batur saq sugih. Lama taraktumul ibadah. Ape laeq alasan pade ndeq mele gaweq ibadah selame irup uleq atas dunie, manik Allah. Ya Allah, ndeq sempat laeq yaq nyembah Pelungguh dekaji. Ndeq sempat yaq ibadah tipaq Pelungguh dekaji, ya Allah. Nahnu masygulun, repot laloq, bil amwali, isiq harte bende saq araq. Congoq kaye almarhum pedare-pedare. Sai gamaq yaq enget aran uleq awak. Mbe ruen anak jari saq leq muk pesekolah tinggang-tinggang? Mbe lain anak menantu saq leq muk runguq rasa, beleq belaq tak pegaweq, nani mane-mane petihe gamaqan enget. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ashabihi wa qarabatihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Alhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Daweg ngiring sareng sami selalu bersyukur kepada Allah. Syukur di dalam setiap keadaan. Manik para ulama, basen para ulama, "Asy-syukru fi kulli ayyi maudhi'in." Syukur dalam setiap keadaan. Ndeq napi nyeket saq seneng doang ampun tiaq syukur, atau nyeket saq nerimaq hadiah doang ampun bersyukur. Tetapi syukur dalam pengertian selapuq keadaan wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nyeket saq seneng wajib syukur, nyeket susah masih tetep harus syukur, nyeket sugih harus bersyukur, jeleng pun tetep wajib bersyukur. Sehat harus bersyukur, sakit masih tetep wajib bersyukur. Irup bersyukur, mati pun juga harus bersyukur. Kembe ampun mati yaq bersyukur? Berembe rue rase tican irup misal selaeq lane uleq atas dunie. Mangkin seumur 60 doang wangkah tao lampaq. Mele maq tican seumur dunie bae yaq irup. Mut saq ini mendatangkan barokah, petoloqan rahmat bagi keluarge, sere toaq ampure niki nggih. Sere tetoaq, sere mecube uleq keluarge anak jari bae baluq kadang. Sere lueq raos, sere receq kadang-kadang. Remes. No. Tulak malik tipaq kanak. Lamun ie tatiaq nunas mangkin naq mele tican irup selame-lame. Menyusah. Miaq fitnah kadang-kadang. Nah, niki. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami yat nunas umur saq barokah. Yan belo, alhamdulillah, konteq masih alhamdulillah, laguq kualitas umur tiang pelungguh sami bernilai barokah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, winat wajib bersyukur. Kembe ampun setiap keadaan. Karena jelas lamun tiang berhitung tentang nikmat Allah, justru jauh lebih lueq tetican nikmat side Allah Subhanahu wa Ta'ala ketimbang segale ruen penyusah saq araq, ketimbang sakit saq mut rasaq, ketimbang ruen segale kesusahan saq mut ngidap rase di dalem idup tiang pelungguh sami. Ie lebih lueq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, winat wajib selalu bersyukur. Yang kedua, salawat serta salam wajib temasih selalu menyampaikannya kepada Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adeq lueq-lueq tan beselawat, inaq, nggih. Adeq saq eraq mudah-mudahan tetakuq jari umat Rasulullah. Oleq jelo ndeq naraq malik manfaat napi pun juaq saq araq. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Jelo saq ndeq naraq malik manfaat ruen harte bende saq araq, termasuk kanak-kanak, anak jari saq mut banggean mangkin. Oh, anak jari polisi, anak jari tentara, anak jari anggota dewan, anak jari PNS, anak jari mene, anak jari menu. Ndeq naraq manfaat eraq, illa man atallaha biqalbin salim, kecuali sai-sai saq parek tipaq side Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang menghadap pada Allah dengan hati jiwa yang selamat. Saq mbe jiwe ate saq selamet niki? Jiwe ate saq negel perjanjian laeq oleq alam roh. Mbe ruen perjanjian? Ye saq tetep tebace siq mulakin lamun ye kenalkin mayit niki. Uzkuril ahdal ladzi kharajta alaihi min darid dunya ila daril akhirah, wa hiya syahadatu an la ilaha illallah. Ye syahadat tiang pelungguh sami, itulah ahdal ladzi, perjanjian saq ye mut tegel oleq alam ruh, turun ke alam rahim tiang pelungguh sami saq bini, sugul oleq alam rahim, masuk ke alam dunia, mate eraq, sugul oleq alam dunia, tame tipaq alam barzah, alam penantian saq belo gati menuju alam abadi, alam akhirat. Dengan saq ndeq tegel perjanjian syahadatnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye saq tican lacur irup sampai negeri akhirat. Sebab eraq ye teketuan masing-masing karing. Ya, winat selalu berselawat kepada Rasulullah, adeq saq jelo saq ndeq naraq malik pertolongan selain pertolongan Allah, ye tao tican syafaah Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Mudah-mudahan boleh syafaat Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mangkin masih araq uleq tahun baru. Kalender Masehi niki, nggih. Tanggal pire mangkin? Tanggal 7. Nah. Masih baru, baru seminggu. Artinya, ye taoq pade cobaq mangkin kerisaq diriq. Setaun saq wah muriq niki mbe kire-kire luen, lueqan ibadah napi bejoraq? Mbe lueqan ruen sedekah kace ndeq? Mbe lueqan ruen sujut kace saq lampaq langan? Mbe ngerean lueqan tat ibadah kace lueqan siq kelalah? Selama setaun sawi, ye mangkin taoq kerisaq diriq tinaq. Nikilah yang akan tiang bacakan sopoq riwayat di dalam kitab Nasaihul Ibad. Berembe rue rase eraq yaq tesidang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab tugas utamen teciptaq saq aran manusie niki. Menurut Quran surat Az-Zariyat ayat 56, ayat yang masyhur, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ye manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq naraq malik tujuan lain Aku ciptakan ruen jenis manusie kace jin kecuali untuk ibadah, manik Allah. Maka ibadah niki eraq ye yaq teketuan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nyeket saq tesidang oleq jelo kiamat. Sopoq hadis qudsi, ye saq tenukil oleh Syekh Nawawi Al-Jawi Al-Bantani dalam kitab Nasaihul Ibad dari Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, "Innallaha ta'ala yahtajju yaumal qiyamah bi arba'ati anfusin ala arba'ati ajnasin minan nas. Fayahtajullahul azimu alal aghniya bi Sulaiman bin Dawud alaihimassalam, wa alal abidi bi Yusuf alaihissalam, wa alal marda bi Ayyuba alaihissalam, wa alal fuqara'i bi Isa alaihissalam." Dalam hadis niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala ngicanin tipaq tiang pelungguh sami ruen gambaran situasi keadaan jelo kiamat. Eraq oleq jelo kiamat manik Allah, "Innallaha," sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, "yahtajju yaumal qiyamah," akan berhujjah, yaq tican ruen gambaran oleq jelo kiamat niki, "bi arba'ati anfusin ala arba'ati ajnasin minan nas." Empat ruen golongan manusie, empat jenis manusie, tipaq empat golongan manusie saq lain. Arba'ati anfusin ay ashkhas ala arba'ati ajnasin minan nas, fayahtajullahul azim alal aghniya'i bi Sulaiman bin Dawud alaihissalam. Golongan saq pertame oleq saq empat niki. Jari Allah maraq atur saq biase. Yaq tepesenggitaqan ruen. Yaq teboyaqan ruen hujjah. Kire-kire ape alasan manusie laeq oleq atas dunie yaq ndeq mele gawe ibadah mun tebagi jari empat bagian. Golongan yang pertama adalah alal aghniya. Saq pertame golongan dengan saq sugih. Niki, perhatian pacu-pacu mangkin. Golongan dengan saq sugih saq pertame. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala bertanya kepada mereka. Teketuan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, batur saq sugih. "Lama taraktumul ibadah?" Ape laeq alasan pade ndeq mele gawe ibadah selame irup oleq atas dunie, manik Allah. Tipaq golongan batur saq sugih. Napi jawabannya? "Qalu nahnu masyguluna bil amwali wa bil mamlakah." Ya Allah, ndeq sempat laeq nyembah Pelungguh dekaji. Ndeq sempat yaq ibadah tipaq Pelungguh dekaji, ya Allah. "Nahnu masygulun," repot laloq, "bil amwali," isiq harte bende saq araq, "wa bil mamlakati," dan karena kerajaan atau kekuasaan saq araq. Sehingga Allah kemudian tunjukkan, lamun ie alasan pade bilin ibadah, "Lama taraktumul ibadah," kemben pade bilin ibadah, repot laloq, ya Allah, ngurus ruen harte bende, sugih laloq kelaeq. Mun ndeq sempat ibadah, bedoe bangket sampe satusan hektar, mun ndeq oleq-oleq bangket. Bahkan sampe piaq das, piaq berugaq oleq bangket, ndeq sempat yaq oleq. Lamun oleq jok bale doang ndeq sempat, ya Allah, apalagi malik jok santren, jok musola, jok masjid, ndeq sempat, ya Allah. Repot laloq. Kembe mampu ndeq ibadah, usahe kelancar laloq ni, ya Allah. Sampe ndeq sempat yaq tulak ibadah, sehingga orderan lueq laloq. Eraq niki ya teketuan masing-masing. Lama taraktumul ibadah. Kembe pade bilin ibadah. Nahnu masyguluna bil amwal wa bil mamlakah. Repot laloq kesi harte bende saq araq, ya Allah. Sengaq niki golongan orang saq sugih. Wa bil mamlakah, dan dengan kekuasaan kerajaan lamun laeq. Maka Allah kembali bertanya, malik ente ketuan isiq side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi manik Allah? Qala lahum. Allah berkata kepada mereka, berfirman Allah, malik ente ketuan, tipaq golongan saq sugih, saq menurun jawaban baruq niki. Fa ayyu mamlakatin akbaru min mamlakati Sulaiman? Wa ayyu malin aktsaru min mali? Lamun kire-kire pade ngaku diriq sugih, mbe ngerean lebih beleq ruen kerajaan kekuasaan saq araq ketimbang ruen kerajaan Nabi Sulaiman alaihissalam? Wa ayyu malin aktsaru min malihi? Kire-kire mbe lueqan harte bende saq araq nani ketimbang harte bende Nabi Sulaiman alaihissalam? Sehingga golongan pertame, golongan orang yang sugih, lamun kire-kire ie alasan yaq bilin ibadah, Allah ngicanin contoh Nabi Sulaiman bin Daud alaihimassalam. Tican contoh isiq Nabi Sulaiman. Sai kire-kire saq beleqan ruen kekuasaan siq Nabi Sulaiman? Di dalam Qisasul Anbiya, tafsir Ibnu Katsir, dan beberapa riwayat kitab yang lain, ie taun teceritaan berembe ruen aran siq berkuase Nabi Sulaiman niki, subhanallah. Bahkan diceritakan kekuasaannya meliputi masyrik dateng magrib, oleq poto timuq sampe poto bat taoq. Bala tentare ndeq napi sekedar manusie doang, bahkan dari kalangan jin, binatang. Ongkat tere saq leq dalem loang, mun dengah, mun mirengan isiq Nabi Sulaiman alaihissalam. Ane ie ruen siq kuase. Bahkan taun perentah saq aran kedit, taun perentah, bahkan angin taun perentah siq Nabi Sulaiman. Nah, ni. Ane ie siq ruen kuase. Sampai pada suatu hari, nggih. Nah. Karun saq tinjot. Sampai sopoq jelo, waktu Baginda Nabi Sulaiman alaihissalam periksa ruen seluruh bara tentara, dari kalangan manusia, jin, termasuk binatang. Sopoq ndeq hadir waktu niki, yaitu seekor burung, kedit, sopoq kedit aran kedit hudhud. Ternyate menun telat hudhud, mun teketuan siq Nabi Sulaiman. Hudhud, ape ngadum ndeq milu apel baruq? Selapuq ruen batur milu hadir, kamu mbe wah lain? Ampure Nabi Sulaiman, ampure Tuan Sulaiman. Ngindang ke oleq sopoq negeri saq santer jaoq. Muq ternyate oleq bawaq saq ngindang niki, araq sopoq kerajaan tepimpin siq sopoq dengan nine. Laguq ie nyalaq tadah, kembeq malik Sulaiman. Ie pade nyembah jelo. Seluruh kerajaan nie tepimpin isiq ratun, aran Ratu Balkis di negeri Saba atau negeri Yaman mangkin taoq niki. Ie pade nyembah jelo. Nah niki. Kembe ampun meno? Mindah tiang base. Lamun meno kirim surat. Yaq tulisan surat adin saq pade beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye surat pertame saq tetulis isiq Nabi Sulaiman, beliau menuliskan, "Bismillahirrahmanirrahim, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Sehingga saq pertama kali nulis bismillah niki Nabi Sulaiman alaihissalam. Amun tesuruh pada beriman kepada Allah, aden saq seluruh, wahai Ratu Balkis dan seluruh bala tentara saq araq, kerajaan saq araq, aden saq pada nyembah Neneq. Engkah malik tam sembah jelo. Tinjot Ratu Balkis. Sai ne aran Sulaiman saq bani laloq nyiliq nyembah jelo? Apakah ye raje? Apakah ye dengan biase? Apakah ye rahib? Apakah ye napi jagaq? Lamun meno coba uji, ngaku ndeq jari raje, ye unin bara tentara. Lamun meno coba tes nani. Napi siq taq tes, ye basen, napi aran, para hulubalang niki. Ah, coba kiriman hadiah. Tekiriman hadiah berupa harta benda, emas, perak, permata, berlian, intan, zamrud. Ye tekiriman. Ye taq cek nani. Ye tetu jari raje apa ndeq? Lamun terimaq hadiah saq mut kirim, berarti ndeq tetu jari raje, sengaq masih seneng oleq barang dunie. Nah, niki ye ukuran. Laguq lamun wah ndeq demen, berarti tetu ni raje engkah butuh. Akhir berangkat rombongan Ratu Balkis niki. Bala tentaranya ye saq bejuluan juluq menghadap Nabi Sulaiman. Makaq-makaq dateng kerajaan tersebut dalam beberapa bahasa King Solomon unin, kerajaan Nabi Sulaiman kene niki Palestina. Sampai dateng niki, tinjot utusan niki. Kembeq? Ternyata emas, perak, harta, berlian, permata, zamrud, saq mun jauq sampai bepeti-peti kelueq. Dateng negeri Sulaiman, dateng istana Nabi Sulaiman. Emas niki, ye jari lapis teken istana. Emas perak niki jari lapis teken istana. Kemudian diterima oleh Nabi Sulaiman. Mbe oleq, base Nabi Sulaiman? Oleq negeri Saba, Tuan Sulaiman. Tiang temanikan isiq Kanjeng Ratu Balkis ngaturin pelungguh hadiah berupa emas, perak, intan, permata, berlian, berpeti-peti jumlah. Tekeleliq siq Nabi Sulaiman niki. Ndeq butuh aku siq barang saq menti, base Sulaiman. Lamun maq pade mele, ya keromboq malik, mu jauq tulak tipaq negeri, entun negeri Saba. Sebab mun pade nyerminan ruen, emas perak niki jari lapis teken istane. Tebukaqan malik kelambu saq leq murin singgasanan Nabi Sulaiman. Ternyata intan, berlian, emas, permata, zamrud hanya jari betaran ruen istane, jari hiasan betaran. Ye saq ticaq genjah isiq dengan lueq saq litu late tun taek istane. Niki ruen intan, permata, berlian. Ndeq naraq ajin hadiah saq mun jauq jari. Kembeq? Sengaq to ndeq berharge sama sekali. Barang saq pade mun pemuliaq oleq negeri, barang saq mun pade nganggep mewah, ternyata to ye jari ticaq genjah telitu late setiap jelo isiq tentara Nabi Sulaiman. Saq aran emas, intan, permata, berlian niki, ye ticaq genjah tiap jelo sengaq ndeq araq ajin lamun leq negeri Sulaiman. Akhir tinjot sampai tekene. Lamun kurang saq jauq pade bait, pire kemeleq, jauq tulak malik tipaq negeri, ndeq butuh. Saq mu butuhan, adeqm saq pade beriman selapuq tipaq side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhir tulak niki utusan niki, bebaraq tipaq Kanjeng Ratu. Nah, ye, eleq laeq sebener dengan nine niki berkuase. Raje niki, subhanallah. Ye aran Ratu Balkis. Raje oleq zaman laeq niki. Lamun mangkin saq bedoe-doe kerajaan niki ratu doang masih. Inggris aran Ratu Elizabeth. Wiq mate. Wiq-wiq mate. Ndeqman saq ngoneq laloq. Saq ngaraq jage laloq belangar juk to milu. Inggris taoq lamun Ratu Elizabeth. Lamun Spanyol atau Andalusia, ye aran Ratu Isabella, nine masih. Belande laeq, nine masih jari raje, ye aran Ratu Wilhelmina. Ite bedoe ente ratu ape ndeq Indonesia? Bedoe ente laeq ratu. Disebut ratu adil, ye aran Ratu Sima laeq. Ye raje kerajaan Jepara taoq ni. Nu niki. Ye aran Ratu Sima, kerajaan aran Kerajaan Kalingga. Sai Ratu Sima niki? Bijen isiq Raja Purnawarman, raja Kerajaan Tarumanegara. Sai Purnawarman? Bijen isiq Datu Dewa Warman, raja Kerajaan Salakanegara. Sai Dewa Warman? Bijen isiq Datu aran Mula Warman, raja Kerajaan Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur. Sai Dewa Warman? Bijen isiq Datu Kudungga, raja Kerajaan Salangkanaya. Sai Kudungga? Ye rajen batur India dari generasi atau suku Dravida. Nah. Coba naraq kuis mula bareh. Jari bedoen ratu, bedoen semeton laeq. Ratu Sima niki bedoen semeton sopoq, pade tan mimpin kerajaan. Lamun Ratu Sima, ye mimpin Kerajaan Kalingga daerah Jepara, Jawa Tengah bagian utara, ye saq ngican aran Nusantara. Ye pertame kali niki berbe ngaran Nusantara. Sopoq semeton malik aran Ratu Sinna Sannaha. Ane. Ratu Sinna Sannaha niki ye jari raja Kerajaan Galuh daerah Ciamis, Jawa Barat. Ratu bedoen temasih ite, cume ndeqn puti terkenal. Aran Sima teparan aran kolot laeq. Lamun Sasak pian aran, sai aran Sima. Teparan kolot padahal ye ratu beleq belaq oleq zaman. Nah, niki jari pemimpin. Eleq laeq dengan nine berkuase memang sebener. Nah, niki ye ruen gambaran. Sehingge saq ruen tepecerita, tejauqan cerite siq tentaren Ratu Balkis niki, ndeq naraq ajin hadiah saq mut jauqan, mut gadingan Nabi Sulaiman, Kanjeng Ratu. Sebab saq aran emas perak niki istane Nabi Sulaiman tepiaq jari lapis tembok, tepiaq jari lapis teken istane. Intan berlian permata zamrud saq berkilau, saq aran nyeleng luar biase bakas sinar jelo, ternyate tu hanya tepiaq jari sabuk betara. Ndaraq ajin sama sekali. Oh, berarti ye tetu Sulaiman adalah seorang raja. Nah, ye ruen kerajaan Nabi Sulaiman niki. Maka Allah bertanya, oleq dengan saq ndeq mele ibadah baruq dari golongan saq pertame niki, dari golongan orang yang sugih. "Fa ayyu mamlakatin akbaru min mamlakati Sulaiman?" Lamun kire-kire alasan sugih mum ndeq mele ibadah, mbe kire-kire lebih lueq, lebih beleq kerajaan daripada kerajaan Nabi Sulaiman? "Wa ayyu malin aktsaru min malihi?" Mbe lueqan ruen harte bende ketimbang harte bende Nabi Sulaiman? Sai yaq bedoe niki ampure, yaq bedoe bale muq telapis teken isiq emas? Goyo naq araq sampe dateng teken. Kadang siq ngakalan diriq. Pokon saq belengker aran kuning doang leq ranggut. Emas mbih jage taoq. Emas Darsoq kuning. Ndeqn emas 24 karat. Kadang-kadang mainan saq leq dagang ngelining, dagang otek-otek niki mangkin. Ye jauq macem rue. Ane ye ruen isiq akalan diriq niki. Ane. Muq kire-kire mbe lueqan ruen harte bende saq araq nani ketimbang harte bende Nabi Sulaiman? Napi manik Allah selanjutnya, "Wa huwa lam yatrukul ibadah." Semeno ruen kesugih saq aran Nabi Sulaiman, semeno ruen kerajaan Nabi Sulaiman, wa huwa lam yatrukul ibadah, ndeq uwah sama sekali yaq bilin ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki golongan saq pertame. Yang kedua, wa yahtajullahu ta'ala 'alal 'abidi bi Yusufa. Golongan saq kedue adalah golongan dari kalangan panjak. Abid, hamba sahaya. "Lama taraktumul ibadah," manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "kembeq melaeq pade bilin ibadah?" Napi jawaban? "Nahnu masyguluna bi khidmati sadatina." Ndeq sempat nyembah pelungguh dekaji, ya Allah. Ndeq sempat ibadah tipaq pelungguh dekaji, ya Allah. Sebab tiang niki jari panjak piras, jari karyawan, jari anak buah, jari pembantu. Teperentah toto lain isiq bos. Masygulun, repot laloq, bi khidmati sadatina, karena muq layani para tuan-tuan kami. isiq runguq rasan ruen majikan, isiq runguq rasan bos, isiq runguq rasan ruen atasan. Mun ndeq sempat nyembah pelungguh dekaji, ya Allah. Aye, jawaban niki golongan saq kedue dari golongan hamba sahaya. Napi manik Allah, "Abdi Yusufa tahta azizil Misra." Panjak saq aran Nabi Yusuf oleq bawaq kekuasaan Raje Mesir. Jari panjak Raje Mesir masih laeq Nabi Yusuf. Senenten man tangkat jari nabi, atau sebelum beliau diangkat menjadi nabi, laeq kisah niki. Yusuf niki, ye bijen isiq Nabi Yakub alaihissalam. Nabi Yakub bijen isiq Nabi Ishak alaihissalam. Nabi Ishak bijen isiq Nabi Ibrahim alaihissalam. Oleq sebiniqan Siti Sarah. Mbe taoq? Negeri Babilonia. Mbe aran negeri Babilonia? Berubah jari negeri Persia. Negeri Persia berubah mangkin jari negeri Iran, Irak. Ye taon melinggih laeq Nabi Ibrahim alaihissalam. Bedoen bije aran Ishak. Eleq Siti Sarah, sebiniqan saq pertame. Sebiniqan saq kedue aran Siti Hajar, ye ampun pulih bije aran Nabi Ismail alaihissalam. Lamun Rasulullah, garis keturunan beliau dari Nabi Ismail turun ke Hamaisa, turun ke Ad, Udad, Adnan, sampai kepada Fihir. Fihir niki ye tersebut aran Quraisy, ye ampun turun sampai ke Bani Hasyim. Dari Bani Hasyim, ye ampun bedoe bije Abdul Muttalib, bedoe bije aran Abdullah, ye saq bedoe bije Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleq garis Siti Sarah, bedoe bije Ishak Nabi Ibrahim. Nabi Ishak bedoen bije Yakub. Yakub niki ye tersebut Israel. Yakub niki tersebut aran Israel. Bedoen bije 12 kelueq nie. 12 bije niki tersebut aran Bani Israel. Mbe ye saq 12? Araq aran Ruben, paling toaqan. Araq aran Yehuda, ye saq jari garis bangsa Yahudi saq mangkin. Araq aran Lewi atau Lawi aran. Araq aran Bunyamin. Saq paling gagah aran Nabi Yusuf, tetalo nate isiq semeton, ahin tetempong tipaq buwun lingkoq niki. Napi base niki? Lingkoq. Ha, lingkoq. Ha. Tepetun atau tetimpuh tipaq lingkoq, tadiq. Sengaq ie paling tetunah kangen siq Nabi Yakub, ahin tetalo nate siq semeton. Yang adu nonyaq-onyaq tiang pelungguh sami. Lamun tipaq bije jarit saq araq, ane memang ndeq tetao, ya, napi aran, seboq angen tekadang iniq sekeq tecondong, laguq den kanggo penggitan. Adeq saq tetep berusahe berbuat adil tipaq anak jari. Maraq atur saq bejulu. Ndeq tetao ite kiraq-kiraq. Kadang-kadang saq mut nunah kangen ternyate ie durhake eraq. Mumut kemeriq kaye anak. Ndeqn kulu tatparan siq ite. Sekolah paling muriq, ndeqn iniq taek kelas. Noh, ngaji sukah. Akhir mut banggean anak saq penter, mut banggean anak saq sukses. Menun sukses irup, mum tebelin pelungguh sami saq toaq. Sengaq dengan sukses soharan, ndeqn mungkin yaq endo tuleq balik. Oh, to Jakarta lain jari bos. To Kalimantan lain jari bos. Ndeqm tetunggu akhir toaq, ie saq mum banggean laeq. Sai jari tunggu? Saq mum kemeriq niki, coba. Kanak saq mum kemeriq niki jari tunggu, irup. Ampure maraq atur saq bejulu, onyaq-onyaq. Ndeq kanggo yaq bekelin-kelin ruen tat nunah ngangen anak. Lamun angen, kanggo sang lebih pade oleq sopoq-sopoq, laguq ndeqn kanggo merue. Ndeqn kanggo sampe pedas laloq rue. Adeq pedas rue tat berbeng kasih sayang adil tipaq anak jari. Sengaq ndeq nyangke ternyate kanak saq mut wade kaye saq ndeq taek kelas. Sampen ngebih kapur sekilo ndeqn naon aran alip, tajah siq guru. Alip bengkok. Alip lurus lontah doang ndeqn taon malik alip bengkok. Nah niki. Laguq ternyate ie jari tunggu, lamun sakit, lamun kire-kire ampure, jaoq-jaoq langan atau nauzubillah. Laguq suatu waktu tiaq sakit, sai kire-kire yaq betah nunggu oleq bale atau oleq rumah sakit? Saq sugih jari bos, repot reot isiq pegawean, atau kanak saq baruq, saq mut paran ndeq naraq gune niki? Sai kire-kire yaq tunggun? Saq bodoh no. Ie mut kemeriq anak sengaq mesaq. Kamu anak kace empat besemeton, kakam sukses doang, kamu mesaq saq lain lalo nyembali unit paran malah. Nggih, nyembali nggih. No. Napi? Nggih, nyembali. No. Sengaq lain oleq semeton, laguq ternyate ampure, ampure. Ie taoq peselanggah, ampure, maratur saq kasar. Ie taoq peselanggah bangke teraq mati. Ane berembe roh mandeq kangen. Mum kemeriq anak. Laguq ternyate ie taoq tutuq embok nyawe tegadingan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ane apa unin terus? Ie ngadun ndeq kanggo yaq pelih-pelih angen, ndeq kanggo yaq bine kire. Lamun ngangen, angen selapuq anak. Lamun betanje araq rizki, tanjaq kelapuq. Sengaq lamun te ndeq pacu teterunguq anak, eraq ite toaq ndeq pacu terunguq toaq. Araq 2000 tendeng siq anak. Mesti lalo seker biur toq dengan begawe isiq. Araq 2 iyu. Biur, belanje-lanje diriq nuni ngerumun. Belanje-lanje diriq, oneq uang tebalik. Nani malik, mung ngerumun oleq dengan lueq, lilen masih kanak. 2 iyu. Aneh. Nangis anak kadang, ndeqn sempat odoq. Yau kembe ndeq demak anak nangis. Aran kanak ite demen bareh lamun nah pendaq engkah no nangis. Ye unit biase ente niki inaq, ampure. Onyaq toaq meraq. Lamun wah toaq, mum batuk bangkel sakit. Puh, puh sakit. Apun kanak. Adeqan bae batuk, mule ie tan toaq batuk kune. Tebales misi kanak. Onyaq, onyaq, onyaq gati. Kadang-kadang ie kadang bengaq tisiqn masih. Menotan nangis sanang begoloq begotik. Tedoq bae inaqan. Mule ie tan kanak nangis suni. Lemaq ie tan tadon toaq, batuk bangkel. Ah, mule ie tan toaq batuk kunim tekene malik. Onyaq. No. Ngadun harus tao-tao masih. Nah, maka ie lantaran tetalo natiq saq aran Nabi Yusuf niki, tulak tipaq kisah. Ie lantaran tetalo natiq isiq semeton, sengaq pedas ruen Nabi Yakub nunah kangen Nabi Yusuf. Akhir mun tetempong dalem lingkuq siq semeton, segera naq mesaq mbe tekangen isiq abah, isiq bapaq. Akhir tetempong jok dalem lingkuq, tangkat timbuq angkat isiq saudagar Mesir, mun tedagang oleq raje Mesir. Saq aran budak tedagang oleq teperentah elit. Ie ampun jari abid. Ie ampun jari hamba sahaya leq Nabi Yusuf oleq negeri Mesir. Sampai beliau dipenjara karena difitnah oleh Zulaikha, laguq dalem penjare ternyate ie tao nakwil atau tao menerjemahkan arti impin oleq raje. Selapuq teketuan ndeq naraq taon kenen ape impin raje. Pada akhir Nabi Yusuf isaq ketaon mbe yaq tipe paren ipi pengerasen raje. Karena tepat maraq atur. Sengaq waktu niki Mesir dalam keadaan luar biasa subur. Base Nabi Yusuf, eraq yaq tuji siq mase paceklik. Onyaq-onyaq, ie takwil ipin te raje, eraq yaq tuji siq mase paceklik, mase susah. Negeri Mesir engkah malik yaq subur untuk sekian tahun, berarti harus siap-siap oleq nani. Ternyate tetu, karena tetu, oh, kenaq prediksi, kenaq prediksi atau kenaq ruen takwil mimpi saq tican isiq Nabi Yusuf. Akhir Nabi Yusuf kemudian tesogol oleq dalem penjare, tangkat jari menteri ekonomi waktu niki, jari runguq rasan pangan, runguq rasan gandum, runguq rasan seluruh kebutuhan pokok negeri Mesir. Ie pun jari menteri pertanian, ekonomi niki Mesir. Nah, termasuk akhir mase-mase saq jeleng niki bakat sampai negeri Babilonia, bakat tipaq negeri bapaq Nabi Yakub, termasuk semeton-semeton saq oneq 11 niki. Akhir engkah paceklik 7 taun niki. 7 taun ndeq naraq ujan, ndeq naraq napi-napi. Bayangkan berembe ruen. Kekering kerontang. Dendeq naq 7 taun mangkin. Anen 5-6 bulan doang. Ndaraq ujan turun, subhanallah, bih bekaq doang. Aspal saq meno kekeras, ini entoeq siq panas. Niki 7 taun. 7 taun ndeq naraq ujan sama sekali. Berembe ya idap rase. Bahkan digambarkan sampai, ampure, dengan nine saq nganak kodeq sampai ndeq naraq aiq susu sugul lantaran ndeq naraq makanan yang masuk. Mbe langan yaq berai? Ndeq naraq makanan saq tame. Yang ada hanya hanzol. Hanzol niki jenis pupaq, buaq pupaq niki. Maq kayen buaq lempok lamun ite pade. Lempok nggih. Nah, buaq pupaq. Biase leq makam-makam atau leq tedagang. Makam nyatuq, makam ketaq. Nah, lempok. Buaq pupaq, ie aran hanzol. Nah, sampai dikatakan nggak nggen araq. Mu ie nggak nggen jari makanan pokok. Ndeq naraq gandum, ndeq naraq napi-napi. Hanzol niki doang. Akhir paceklik, mele ndeq mele, tedengah nggak nggen sukses. Sugul oleq segale ruen macem susah niki adalah negeri Mesir. Sengaq wah bedoe persiapan. Berembe ampun bedoe persiapan? Takwil mimpi. Sengaq wah bi tebaraq siq Nabi Yusuf, yat menghadapi masa susah, muq nane leq persiapan. Bih pul isin gudang isi persiapan makanan. 7 taun tiaq mengalami masa paceklik. 7 taun tiaq mengalami masa susah, masa kering. Jari Mesir siap menghadapi waktu niki. Nah, karena pas memang prediksi Nabi Yusuf, akhir beliau diangkat menjadi menteri dan sukses. Bebas nie leq kelaparan. Akhir negeri-negeri sebelah niki dateng tipaq negeri Mesir pade ngendeng bantuan. Ye lain bait PKH laeq nie tu, Mesir. Nu, makayen saq mangkin. Iya, karena jatah gandum, jatah beras, gandumnya, gandum hanzol, kurmanya, tu lain bait Mesir. Iya, wah jari PKH laeq nie. Iya, lain bebait sampai negeri Mesir. Akhir bedait malik kace semeton saq solat, sengaq ie teperentah. Ane lalo pade kamu boyaq ruen impan sangu irup, base Nabi Yakub. Sengaq nani negeri Babilonia wah ndeq naraq ape-ape, ndeq naraq bau tumbuh, ndeq naraq baun harap, tu Mesir doang to naraq kekena, mu ie lain pade coba merantu. Ain bedait, mun ngaku siq Nabi Yusuf. Saq lain ndeqn takuq, sengaq bi lain ruen penampilan, lain masin kodeq olin tetimpoh. Nani wah beleq gagah, gagah Nabi Yusuf alaihissalam. Ndeq naraq dengan aku laguq Nabi Yusuf, mun ngaku semeton. Nu, mun ngaku semeton. Napi pelajarannya? Kadang-kadang ini saq jeleng ngirean ngaku batur saq sugih laeq. Susah maq takuq. Padahal ie kance tekodeq, padahal ie kance susah, laguq lamun nah jeneng lain ruen tadah irup, lupaqan batur. Tekewaq doang susah, malik maq tetanjaq ngupi. Susah. Nah. Ye kadu nampure maratus saq bejulu-julu, tawan tite pade kance jeleng tekadang. Sengaq kembeq pade idap rase. Berembe tetaq semel ngupi balen begerbang beleq. Semel bayaq petanjaq diri congok oleq sesangkok. Nah. Nah, ie ruen niki. Ape tesiliq sugih? Ndeq napi tesiliq laguq adeq tao-tao jauq harte bende. Ie sebener. Akhir Nabi Yusuf niki lah ie alasan laeq tangkat jari dengan sugih, jari menteri, laguq sampun mengalami saq aran ruen jari panja. Sampun mengalami ruen jari hamba, jari budak. Meno ruen kesusah, meno ruen kelelah, meno ruen kerepot saq aran Nabi Yusuf jari panjak piras raje Mesir, jari hamba sahayan penguase Mesir. Wa huwa lam yatrukul ibadah. Laguq ndeqn wah bae masih nie yaq bilin ruen ibadah. Niki golongan orang yang kedua. Nah, golongan yang ketiga, wa yahtajullahu ta'ala alal marda bi Ayyuba alaihi salam. Golongan saq ketelu tipaq dengan saq bilin ibadah lantaran ngaku sakit. Alal marda, dengan saq golongan orang-orang yang merasa sakit. Lama taraktumul ibadah, kembe pade bilin ibadah, manik Allah. Napi jawaban? Ampure ya Allah. Laeq ndeq sempat nyembah pelungguh dekaji ya Allah. Sengaq tiang sakit laeq. Tiang stroke. Tiang asam urat. Ndeq sempat ibadah timbaq pelungguh dekaji ya Allah. Napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala? Abdi Ayyub mardan syadidan, maridun mardan syadidan. Ye masih ngalami nie sakit saq sungguh santer keras penyakit. Lamun care tiang pelungguh sami di dalam Qisasul Anbiya, Nabi Ayub niki mangkin atau care laeq dengan toaq laeq pelungguh sami insyaallah masih eling pade, masih inget. Ye penyakit berong niki. Wikan nggih? Eling? Nah. Penyakit berong. Bih sede awak. Isiq ulet. Nah. Bih sede awak. Sampin ulet, awak ulet. Laguq setiap kali ibadah Nabi Ayub niki, subhanallah, mun botik tangan sekeq ulet niki, tepetun juluq leq awak. Begitu beliau selesai ibadah kepada Allah, malaikat petulak. Kamu ulet tican rizki eleq dalam awak. Nane petulak malik. Tepetulak ulet niki, subhanallah. Sai yaq bedoe penyakit seperti yang dikatakan Allah, diberikan penjelasan tipaq dengan saq ngaku ndeq mauq gawe ibadah lantaran sakit. Buye panjak saq aran Nabi Ayub, mardan syadidan, sakit saq santer, sakit keras. Ndeq naraq malik wah mangkin. Saq maraq meniki penyakit niki. Ampun timan ganas aran corona laeq. Edaq. Nah, base lauq. Ndeq naraq sampe niaq maraq penyakit Nabi Ayub alaihis salam. Aneh. Subhanallah. Mangkin ite baruq kedantuk sekediq doang, isiq kerikil. Kembe ndeq lalo sembahyang? Sakit laloq nae. Pineng, kembe ndeq sembahyang? Pineng laloq otak. Yen belah idap. Idap belah. Nie awak Nabi Ayub, wah belah. Ite masih idap. Wah, berat laloq. Kembe ampun ndeq ibadah? Ndeq bejumat tu ni kadang. Oleq ke bejumat, peneng pio, sang ndeq rasi bejumat, jaga unin kadang. Araq bedoe jawaban niki ampun. Sampun kendait tiang, ya winaq bani becerite. Araq niki. Noh. Kembe ampun ndeq bejumat, amaq. Wah nyobaq bejumat sekali. Memang nyeken panas benting-enting jelo. Uleq jolo peneng piut panas. Zaman laeq. Ndeqman araq aran montor, sepede masih lampaq doang, sejauq-jauq balen dengan. Saq aran wah panas jelo muq lampaq, uleq peneng piut dateng bale. Mun paran diriq ndeq rasi bejumat tu ni. Peneng kelamuq bejumat tu ni. Subhanallah. Coba. Kembe ampun ndeq mele ibadah, sakit laloq, ye unggah asem urat. Nah niki, lamun ye alasan kita meninggalkan ibadah, masuk ke dalam golongan ketiga manik Allah. Lamun sakit alasan yaq pade mele ibadah, unzur ila abdi Ayyub alaihissalam. Coba buye ruen panjak saq aran Nabi Ayub. Sakit saq tutuq wah santer sakit. Wa huwa lam yatrukul ibadah. Meno ruen kesakit Nabi Ayub alaihissalam pun ndeqn wah sama sekali bilin ibadah. Sengaq ye wajib ibadah niki. Ye enggaq niaq teketuan. Nah, golongan yang terakhir, golongan yang keempat. Alal fuqara'i bi Isa. Yaitu golongan batur saq jeleng. No, dendeq paran diriq none nyeken base sugih, wah, bakat dan ijazah sugih. Ndoh julu. Saq jeleng masih tame niki. No. Golongan fuqara, saq aran fakir, nggih, dalam hukum syari, dalam hukum syarak, hukum fikih, lamun miskin, nie beduin penghasilan. Cuma kebutuhan kace pengeluaran lebih lueq ketimbang saq tame. Butuh 10, saq tame telu, ye aran miskin. Sengaq ndeqman bau cukup rue. Rizkin saq tame telu, butuh 10. Berarti masih kurang, no, lueqan kurang kace saq araq, ye aran miskin. Laguq lamun fakir, fuqara, fakir. Fakir niki ndeq naraq penghasilan sama sekali, sementara kebutuhan lueq. Ndeq naraq jalan tame rizkin, maraq kayen manuk. Ndeqn taoq nape jaq jari rizkin lemaq aru, ndeqn ketaoq. Lain maraq tiang pelungguh sami. Ite rate-rate, ampure, makhluk Neneq Saq maratur saq kasar niki ampure. Saq bekakenan isiq imen, ie cenderung memang lebih memiliki sifat tomaq, sifat tamaq. Lamun hewan atau makhluk Neneq saq lain, saq langsung bekakenan kadu cucuk, kadu biwih, ndeqn puti peduli laloq nie. Santer tan pejuluq yakin. Ape yang kaken lemaq? Lemaq wah tatur siq Neneq rezeki. Sehingge ndeq tuah dait manuk yaq taek tindoq jauq sangana milu. Yaq jauq beras jari sangu neraq ndeq naraq. Ndeq tuah dait bembeq yaq oros karung berisi pupaq jari sangu bareh. Ndeq naraq. Sengaq wah yakin nie. Ape kaken lemaq aru? Lemaq wah tatur rizki siq Neneq. Lain lamun panjak Neneq saq bedoe ime niki. Saq bekakenan kadu ime cenderung memiliki sifat tamaq. Saq mbe ye? Araq due makhluk Neneq saq kadu ime. Sopoq, ye aran manusie. Saq kedue, godeq. Niki ampure. Wikan nggih? Boteq lamun care laeq. Godeq niki. Ye saq bekakenan kadu imen. Cenderung tamaq. Napi kenen tamaq? Mele mesaq. Sehingge ite ndeq bau kurang. Ndeq bau kurang niki ampure. Ndeq bau kurang. Tebit sekeq mele due, tebing due mele ampoq telu, mele telu, tebing telu mele ampoq empat. Mbe contoh lueq, napi pun juaq selapuq tat wade, laguq mele beromboq. Nyeket begawe misal, araq bae tat wade. Tipis santan tegecokan jangan, tewade. Ndaraq angen begawe saq meni laloq ruen ketipis maraq kulit bawang. Bareh tebelan tan tegecokan, tewade malik. Bungul-bungul pade jari gecok jangan. Ye ruen saq ndeq wah kasoh begawe. Nani beleq-beleq meni masih kintal ndeqman masak dalem, masih kataq dalem. Araq bae tan tewade, subhanallah. Laguq mele timbuh. Noh. Bareh lamun dateng, timbuh isiq ares kadu kandoq nangke doang, mbe jangan unin. Coba. Selapuq mele siq ngagum. Ya winan manusie saq lahir niki selalu keadaan imen begenggem kanak saq lahir. Napi makne? Lamun manusie wah sugul oleh alam rahim, tipaq alam dunie, hakikatnya melen genggem doang selapuq barang dunie, melen kuasai doang. Ye hakikat kanak saq lahir, kembeq nampun begenggem. Nah. Lamun wah mate, ane suruh begenggem lamun wah mate. Berembe-rembe atap tetep bukaq, timaq oloqan hol selawe atau 50.000 atau 100.000, ndeqn kanggo. Emas simaq kuluan, masih ndeqn yaq demaq. Ane ye rue, ndeq naraq daye upaye. Ye toq gambaran jelas, ye kenen saq oneq, "Yauma la yanfa'u malun wala banun." Ndeq naraq malik manfaat harte bende saq mut nunah ngangen. Baniat pecah kance semeton gare-gare mele sugih mesaq. Baniat saling tepok kance semeton jari lantaran bebagi bangket. Baniat saling pasang seher lantaran paran dirin usahen maju nie ndeq. Noh. Selapuq ruen akal-akal jahat kita sebagai manusia mut gaweq doang. Lantaran kembeq? Sifat tamak di dalam diri, mele mesaq. Ya winan di dalam fikih tecerita, dikisahkan, bahkan diperintahkan oleh Allah, oleh Rasulullah. Adeq saq pertame tao juluq, lamun aran besedekah, araq kelebihan harte, besedekah niki tipaq keluarge jari dan karib kerabat, min aqarabatihi. Ai min qarabatihi. Ye pertame juluq saq wajib tat besedekah. Nah, ndeq besedekah tipaq dengan. Saq wajib tat besedekah pertame adalah anak jari, semeton jari saq araq, tetangge, karib kerabat saq rapet, niki ton wajib. Kembeq? Sengaq ie yaq jari runguq rasan eraq mate. Nah. Ndeqm tao ndeq butuh siq dengan. Noaq laloq kane tao runguq rasan diriq. Wajib miaq pesusah batur lamun mate. Wajib niki. Sai yaq tao pandiq diriq. Sai yaq tao bukus diriq. Sai yaq tao sembayangan diriq. Sai yaq kalian kubur. Ape kalian diriqm kubur? Sai rebaqan tereng jari kurung bata. Lamun ndeq semeton jari saq araq tetangge, saq araq, ye ngadun harus tao-tao oleq semeton, oleq tetangge. Dendeq dengan Jakarta kace betaonan, kace tetangge ndeq ngeraos. Noh. Rugi erok tine. Ampure, iraq pelungguh sami muhasabah niki, nggih. Ade saq tepeng tat peririq diriq temangkin. Dendeq saq ngaji, ngaji diriq, tapi tidak berbekas sama sekali. Ndeq naraq bekas sama sekali dalam pelajaran hidup kita. Ndeq naraq kene bilang Sabtu, ponggoq jilbab, begereros jilbab, laguq ngeromun, romun diriq. Noh. Ampure, ampure. Tiang iraq pelungguh, ie aran muhasabah niki mangkin. Ie siq ngevaluasi diriq. Coba endeng-endeng pacu-pacu setahun saq wah bejulu. Adeq saq dendeq malik tulang oleq tahun saq niki. Ie kene niki. Adeq naraq kene tengaji. Dendeq jari gaye ente doang bilang Sabtu. Ponggoq telkung, ponggoq jilbab, laguq ndeq naraq bekas. Harus ada bekas. Ye ampun jari dengan saq solah. Nah, nggih? Nah, niki ye tat peririq diriq. Adeq tetao. Nah, termasuk sedekah niki. Bahkan kata Allah, lamun pade besedekah, melewati ruan keluarge, padahal ie butuh. Jelas suntan ponggoq taleten puntiq. Puntiq. Napi aran saq maiq niki, Ustaz Sapri? Puntiq susu. Taon bae siq Ustaz Sapriadi. Puntiq susu niki paling maiq memang, nggih. Ie mun talet sampe masak beri jengaq. Ai, saq aran tunah kangen, misal Ustaz Sapri atau sai-sai. Tuh batu tulis leq nato misal, tipaq bale. Lantaran tao laloq cerite. Laguq semeton meleh. Anak jari meleh. Pedas ruen ie ponggoq puntiq beri jengan. Kuning putih. Mun elor semeton buye. Endeng, gamaq bapaq. Ah, tuan guru epeq enu ni. Apa kata Allah? "La yaqbalullahu ta'ala min sadaqati." Ndeq nyaq teterimaq sedekah ni siq side Allah. Jari, ye paling pertame wajib saq besedekah niki, anak semeton saq susah, ye ngadu harus nyekep. Maraq atur sone niki. Kanak-kanak niki ndeqn kenal kepeng 100 ni, aduh, yu butuh. Dendeq saq ne mebeng ngoneq, malip ngeromun kanak. Wah lelah juluq tegeromun ampun beng kepeng 2000. Subhanallah. Enget, toaq lemaq, tot nyakit ite. Ahim sakit-sakit, alo gamaq suntik papuq mekanak. Ndaraq kepeng kunin milu. Nuh, sengaq lain nike saq tendeng kepeng siq bayi balok, ndeq naraq unin bejawab. Maeh gamaq papuq endeng kepeng, ndaraq kepeng gamaq bayi. Lemaq, aneh kembeq bayi suntik, kelelah kebatuk, ndaraq kepeng papuq unin malik. Nuh. Nuh. Onyaq-onyaq, onyaq-onyaq. Nuh. Paham nggih? Nah, ie tat kerisaq diriq temangkin. Nah, jari mun kerisaq eleq awal niki. Nah, sehingga kata Allah, lamun kire-kire jeleng, ie alasan yaq ndeq pade mele ibadah. Cobaq buye ruen panjak saq aran Nabi Isa alaihissalam. Ya, abdi Isa afqara man fil ardi wa huwa lam yamliku syai'an minad dunya, falaisa lahu baitan wa laisa lahu malan wala zaujatan. Panjak saq aran Nabi Isa, ya, ie paling fakir irup no leq atas dunie. Paling miskin nie laeq saq aran Nabi Isa niki. Wa huwa lam yamliku syai'an minad dunya. Ndeq naraq tegel harte bende saq oleq atas dunie. Falaisa lahu baitan, ndeq naraq bale langgaq. Walaisa lahu malan, ndeq naraq harte. Wala zaujatan, ndeq naraq senine anak keluarge, ndeq naraq semesaq-mesaq. Mun base lauq sudang-sudang ni. Ya. Mesaq-mesaq. Bahkan pakaian saq nempel oleq awak doang, ndaraq sin besalin. Ande ie ruen siq kepakir Nabi Isa alaihis salam. Napi manik Allah, "Wa huwa lam yatrukul ibadah." Meno ruen kejeleng saq aran Nabi Isa, laguq ndeqn uwah masih yaq bilin ibadah. Nah. Napi arti? Nah, mangkin saq empat niki sampun, nggih. Soalnya pertama golongan sugih, saq kedue, saq kedue, noh, lupaq wah. Ndeq teman saq nginsek ngaji. Nah. Saq kedue, alal abid, dari kalangan hamba sahaya. Yang ketiga, alal mardha, golongan dengan saq sakit. Saq keempat baru golongan saq fakir atau saq jeleng. Napi kene? Tiang pelungguh sami Bapak dan jamaah sekalian, wajib tiaq tame dalam kelompok empat niki. Mbe jagaq yaq kelompok teraq. Saq tican ruen harte bende saq araq mangkin alhamdulillah, berarti yam tame tipaq golongan pertame, onyaq-onyaq. Dendeq sampe ye sit kelalah. Justru harte bende saq araq niki, ye jari jembatan te menuju negeri akhirat. Laguq ye cenderung kadang-kadang memang ye cube ente niki. Biase dengan saq baruq berajah sugih memang meniki, ampure. Jeleng ngasal laeq, beduen usahe sugih, aye lantaran girang-girang kadang pelit jari. Sengaq mun nunah jari, barang saq araq. Lamun tetu sugih, maraq kaye Nabi Sulaiman, ndeqn butuh. Bahkan dia sedekahkan. Enget. Kan ye, unin amalat-amalat. Inaq amaq inget side. Pacu, pacu pite sangu eraq, kuat, kuat tunas ampun dose salaq. Oleh Tuhan saq bersifat Inaq amaq inget gamaq sikse eraq, api nerake sino ndeq ini pedaq. Ongkat tangis manusie saq tesiksa. Maraq ongkat sampi saq ndeq mauq kaken pupaq. Noh. Apal nggih? Laguq masih bae pelit. Sangu eraq. Niki. Sehingga ya Allah. Ya, lamun napi aran? Ya amal-amalan pengelingsir saq bejulu dengan-dengan toaq niki, ya Allah, indah sekali. Luar biasa. Base Sasak laguq tepeng. Nah ni, bagi anak jari saq araq. Ite saq masih bedoe dengan toaq. Araq pituahan masih. Beleq gunung tie daye, masih beleqan angen inaq. Timaq galuh segare lauq, masih galuhan angen amaq. Sebelo langan angen dengan, masih beloan angen inaq amaq. Sesolah-solah angen dengan, masih solahan angen inaq. Ie teprendang. Ha. Angkaq ie aran pituah. Ndeqn saq nani. Ape jagaq unin laguq? Sikoq bagi due, sikoq bagi due unin. Pul ie doang kanak, kanak-kanak ceket-ceket nyanyi. Adin saq araq nilai, adit enget leq inaq amaq. Bakti tipaq inaq amaq. Ie kenen pituah nasihat saq baruq niki. Adit saq tao tipaq semeton jari, adit saq tao tipaq karib kerabat. Empat golongan saq baruq wajib tiaq tame tiang pelungguh sami ke dalemne. Sengaq kembeq? Pasti tame salah sopoq. Apakah dari golongan saq sugih, atau golongan jari dengan saq susah, atau golongan jarit karyawan, jarit anak buah, jarit pembantu, jarit napi aran pekerja, atau golongan saq sakit. Nah, niki. Sehingga ndeq naraq alasan eraq di yaumil kiamah, menurut tersidang siq Neneq, apa alasan pada ndeq mele ibadah kepada Allah? Ndeq mauq waktu, araq aran waktu rukhsah. Ndeq mauq piran ya Allah nyembah pelungguh dekaji, sengaq wah liwat waktu. Ye ngadun pikih tatur waktu niki. Misal repot lalo pelungguh sami oleq bangket atau oleq bedagang. Ternyata siq cuaca mangkin siq saq ujan mundin penggitan jelo, jari ndin meridah panas. Baru-baru wah zohor, ternyata liwat zohor. Sengaq yang bilin pelanggan nyeken lalo, memang ye cuben bedagang. Wayen saq sembahyang niki ampun bih dateng doang. Niki, makayen Jumat niki. Akhir sampai liwat, keliwatan waktu sampai asar. Asar malik meno, tepetonan ujan, ndeq tao uleq, akhir ndeq tao sembahyang, sampai dateng waktu magrib. Subhanallah. Akhir mane, uleq misal, uleq bangket. Pada tat repot, kace selakiat misal, uleq leq bangket, ndeq teman sembahyang asar. Ternyata wayen biar, wayen magrib. Akhir biasa setelah bersihan diri biasa niki. Laguq pelungguh sami saq bini kan jeneng ribet, ampure. Sengaq ndin mungkin selesai sekedar bisuq nae doang ndin niniq lamun nine. Wajib lamun aran kentuh aiq mele meneq bae terus. Nuh. Lamun mame ni lain, cukup nia bersihan selesai. Laguq lamun ni memang ye fitrah niki. Fitrah itu. Ndin bau kedeq aiq mele meneq ain pasti ngoneq ah. Ain bejuluan saq mame takbir sembahyang asar sengaq masih araq waktu. Usalli fardal asri. Tak, Allahu Akbar. Ternyata ite masih temandi. Ndin man tutuq sembahyang saq mame, dang tame waktu magrib. Mane? Nane berembe yaq ta saq nine. Amput mauq sembahyang, milu jari makmum saq mame. Nie masih terhitung sembahyang asar, sengaq oneq otak sembahyang asar, timan saq napi aran buit niki saq muri tame magrib, laguq oneq otak masih tame asar. Pesaliq oneq asar karena masih waktu asar. Ternyata tengaq sembahyang tame magrib. Sembahyang. Saq nine naniat liwat sembahyang, ane bermakmum ileq saq mame. Jari ite masih jari status makmum sembahyang asar, mauq asar. Cuma care saq maraq meniki ndin kanggo kereng tekadu. Niki hanya waktu-waktu ad-daruriyah li hurmatil waqti dalam bahasa fikih, untuk menghormati waktu. Timaq saq taut yaq gaweq bareh dengan jamak, laguq li hurmatil waqti masih araq celah tiaq mauq milu sembah. Ye tan tatur isiq fikih. Atin ndin araq alasan. Ndeq mauq sembahyang asar, jaoq laloq leq nyongkol liring penganten. Oleq kebiana, ndeq mam tetempuh siq ujan malik. Nah, nyalaq. Dendeq sampe ie alasan tiaq bilin ibadah, araq care. Ndeq temauq gaweq liwat waktu atau nempuh perjalanan jauh, araq aran jamak. Napi kenen jamak? Pesopoq sembahyang. Misal, zohor dengan asar. Bareh khawatir perjalanan jauh, ndeq sempat yaq mentelah, misal yaq sembahyang. Nane tot gaweq, berarti mut gaweq asar oleq zohor. Ye aran jamak takdim dalam fikih. Sembahyang zohor bejulu sengaq nie piq waktu. Ye ampun sembahyang asar malik. Pire rekaat? Tetep rekaat lamun jamak. Empat, empat. Selesai sembahyang zohor, ye ampun niat jamak. Atau misal kelolosan. Perjalanan tilik kelemaq, ternyata liwat zohor, ndeqman sampe tujuan. Ya tetun mesaq, ndeq araq taoq tiaq mentelah. Sampe akhir dateng waktu asar, berarti liwat zohor. Ye ampun gaweq zohor, bareh tu leq asar. Asar pejuluq sengaq nie piq waktu, ye ampun gaweq zohor. Ye aran jamak takhir. Ndeq araq alasan tiang ndeq gaweq, liwat due waktu misal, sampe liwat asar, ternyata ndeqman zohor, sampe tame magrib, mun ndeqman gaweq, berembe care? Ndeq mungkin yaq tepesopoq, maka araq istilah qadha, tegenti waktu. Ya Allah, oneq ndeq sempat gaweq sareng sembahyang mangkin gaq gaweq. Ie sebenar bahasa sederhana qadha niki, mengqadha solat. Jauh perjalanan melewati dua marhalah. Ukuran dua marhalah 80 sampai 84 kilo, pokoknya di atas 80 kilo lah, ya aman. Ya jarak marhalah niki. Lamun liwat leq dua marhalah, kanggon qasar. Qasar niki makne ringkes sembahyang. Saq oneq lamun jamak pesopoq, lamun mangkin teringkes, saq empat rakaat jari due. Laguq niki bagi dengan saq musafir liwat sampai 80 kilo atau dua marhalah dalam bahasa fikih. Noh. Ndaraq alasan jaq ndeq. Sakit, ndeq tetao nganjeng, tokol. Tokol. Ye berat jejengkut masih ngeruit, nyelele. Nyelele ndeq tetao. Dalem angen dengan isyarat. Ndeq tao dalem angen. Ah, lamun ndeq tao sembahyang aja ponggoq. Karing naq tesembahyang. Ampure, Bapak, ampure. Dendeq saq wah saq tesembahyangan, olen bangke ente niki. Awak kasat, ye ampun mele tame masjid. Nyeken saq sehat, den wah tame. Air dendeq heran lamun dengan ipuh masih taek sembahyang jenazah. Den wah tedait soal ente. Subhanallah. Niki ye alasan. Dengan den araq mele lalo betukaq. Den araq yaq iring, sengaq laeq masih side males. Kelalah saq baruq niki. Nahnu masygulun bil amwal, repot lalo kisi harte, den mauq lalo belangar, den mauq lalo pandiq batur, den mauq lalo sembahyangan batur, den mauq atong batur tipaq kubur. Eraq ite masih meno, masih kejarian. Padahal ie butuh tedoa itu. Lamun naq ndeq lantaran dengan irup, sengsare awak dengan saq mati. Sebab doa itu yang kemudian menyelamatkan kita. Yang pun tiraq tawassul si Ustaz Sapriadi leq oneq, Al-Fatihah li masyayikhina wa li asatizina wa li arwahi man nawaina hahuna. Mbe arwah-arwah saq mut niatan. Inaq, amaq, papuq, baluq, semeton jari saq wah bejulu meninggalkan dunia, ye mut doaan. Dalam kitab Daqaiqul Akhbar diceritakan, niki di dalam setiap malam Jumat, malam Lailatul Aid, hari raya, termasuk Jumat pertama pada bulan Rajab, nisfu Sa'ban, seluruh arwah niki tulak tipaq. Wa yaqifu ala abwabi buyutihim, pade nganjeng oleq julun lawang balen arwah niki. Ini risalah di dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Itu dari hadis dari, apa, kisah dari riwayat sahabat Anas bin Malik. Ie taon teceritaan. Congoq kaye almarhum pedare-pedare. Sai gamaq yaq enget aran oleq awak. Mbe ruen anak jari saq leq muk pesekolah tinggang-tinggang. Mbe lain anak menantu saq leq muk runguq rasa. Beleq belaq tak pegawe. Nani mane-mane petihe gamaqan enget. Laeq seken bani berutang dengan toaq, isim tepegawe, biu rendah, betanggepan sampai jelo malem. Nani mane-mane petihe gamaqan enget. Nah. Ye kenen saq oneq, yauma la yanfa'u malun wala banun. Ndeq naraq kenen harte bende ternyate kance anak jari niki. Ye ngadut harus boyaqan mesaq masih syukur lamun araq jari kiriman. Sehingga di dalam kubur diceritakan di beberapa risalah, araq aran Darul Muqri. Darul Muqri niki ye lain pade arwah niki lamun tekiriman misal ila tipaq pedare inaq, inaq Jumaha misal. Al-Fatihah. Nie lalo bait kiriman leq Darul Muqri niki, maq kayen paket niki. Kayen paket, ie bait paket. Oh, tekirimang ni inaq Jumaha risi anak. Tekirimang petihe, ie bait paketan. Lamun saq ndeq bedoe, den wah araq dengan inget mati. Ie ampun mauq langan muslimin muslimat, laguq pire lalo, ibarat dengan begibung, roncep kelapuan, muq pire ime muslimin muslimat. Ye ngadu tetep ite doan muslimin muslimat. Tujuannya, aden saq mauq masih batur saq lain saq ndeq wah tinget isiq anak jari keluarge. Ye ampun mauq langan muslimin muslimat. Ye ampun mauq niki bait paket oleq Darul Muqri. Nah. Lamun khusus ya khusus tesebut aran. Ila arwahi pedare inaq. Tipaq arwah pedare inaq. Nie bait paketan. Nah, lamun ndeq ie saq tulak tipaq bale langgaq niki, wa yaqifu ala abwabi buyutihim. Ndot pade leq julun lawang bale taun para arwah niki. Malam Jumat, malam Lailatul Aid, kemudian Jumat pertama pada bulan Rajab, nisfu Sa'ban diceritakan di riwayat. Ye ampun tulak niki, dibukakan pintu kubur, ya, riwayatnya sahabat Anas bin Malik, mun pade sugul, boyaq ruen keluarge, mun Pegitaq ruen, sai enget anak jari. Lamun ndeq naraq dengan inget, menon dateng julun lawan bale, ndeq naraq dengan sopoq-sopoq keluargene, bacean Petihe minimal. Syukur-syukur lamun tao bace Yasin, ya wina tadeat pengadeq-adeq saq solah, bace Yasin berjamaah lamun malem Jumat, niatan ngater tipaq keluarge jari saq sampun ninggal dunie. Sebab hanya doa yang mampu sampai sedekah atas nama. Lamun araq baruq puntiq masak. Dendeq arum beh jage lem beratong. Boyaq anak semeton-semeton. Ni araq anu kakaq ariq puntiq to kebon masak. Nani teberiuk tanaq saq leq tadeat isiq pedare amaq, pedare inaq, ie taon tiwoq, mun ane masak buaq, ane beng kanak-kanak ni, mun teberiuk pade bacaan Petihe, inaq amaq. Mauq dari pahala sedekah. Niki subhanallah. Niki. Sampunan tiaq males. Nggih? Nah, nikilah ie ruen pelajaran hidup bagi tiang pelungguh sami. Mangkin saq empat hal niki akan menjadi evaluasi. Ie jari isit ngevaluasi diriq, isit periksaq diriq masing-masing. Mbe lai tiaq tame golongan. Aden dendeq-dendeq saq tame dalam pertanyaan Allah, "Lama taraktumul ibadah?" Kembeq pade bilin ibadah.